Ia angni level-ona sokchapja. Conrad sokchapja, sokba sokjawa. Hai, an·ching mande ra·soani gita hai, an·ching pilakan chakatna mo? Hai, chakatna. Nambegipa salo na·simang angni ka·sara ia Badupara, Akring aro Sambajoloni pilak sokbagipa, ia program-ko sokachakgipa, songni nokni dilgipa, nokma aro pilak ma·gipa pagiparangko, ia namgipa biapko grongrikna, ku·mongrikna, ia election-ni somoio cholko on·ani gimin, anga mitelna kusi ong·bea. Mijan aganengachim, salode mande bang·janoa ine, mimipani. Indiba election-ode saloba, waloba. Somoiko jakkalna nanga inemina. Nongde angkode salo iano on·jode angde grongna man·jana jokadia. Inaha grongna siktu ga·emina. Ian pakode by-election-ara ong·enga, uni gimin angaba somoi man·paonga. Ian pa·na sikunga, inemina. Nongko gronge, nongni biaptango songtango, nongni a·doko chigao ibaimina ku·monga gita ong·ja, inemina sokbana cholko ra·jok, man·ba man·jok, na·simangba donge on·sujok, Isolko miteltaia, aro na·simang sakantiko miteltaia. Uia? Mo, atche danggako banoniko man·pilgen bisong ambino. Be da·o dangga bon·ako. Banoniko man·gen. Uni gimin ma·siongakonba. Ia danggako make up ka·na development danggako cha·una sokgen. Uni gimin development danggako cha·a rimbo, indiba election-o dangga on·ari iang rimboni MLA-ko seokna sikode, mai ong·gen, a·song ong·sigen. Dedrang mikchi ong·gen, su·drang mikchi ong·gen. Ambino dedrang, atti gangga ra·emina hajira ka·e cha·na nanggen. Maina anga da·o nikenga. Da·o anga nikenga, maiko nikengana? Angaba, ia a·doko chigako rikanio, bak rengsi ra·pajok, man·pajok. Angna skang chief minister ong·giparangba kam ka·pajok. Ja·gamrangkode ong·ba nikonga, da·omangba. Ja·gam bang·aba. Gimik cha·an. Ia ja·gamni gimin agano ikoba. Changsa anga MDC ming biap damsa chiangjok. MDC election ong·na ja·gittam hanjok. Angni manderang MDC-ko ka·u nanga. Iade mijarangba ibaja, ina. Ini iba chipjaia. Mimi pade iba simaria. Iade ibaja dakproa. Ong·de ong·a niko badgi make up ka·na jokea. Ja·mano anga manderangming ma·giparangming ka·chakgiparangming golpojok. Ia nonga maidake nikriknoa. Bia ja·gaman chona nimna. Anga ibao anga ja·gam dal·a. Kimi·ba ru·a. Nikrikonga nong. Biaba ibongaming nongde bikode nini jonga ja·gam dal·jana, kimi ru·jana nikjonga nimna. Ong·de ong·an ni bujo. Ong·bo ong·an. Mo. Uni gimin. Ia kam ka·anikoba ja·gam nikana. Dal·gipa iangoba ja·gam nikana ine aganahaba. Da·o anga inona ibajok. Ambino ja·gam nikama nikjama. Ia mitam Congress-ni manderang aganoa. Ia mimipa. Party gitalko ra·bajok cholijanone, choliama cholija ambino nirim, ne? Mandeha kam ka·ane, mandeha. Ia Meghalayao, niet tokrim, sak 60 MLA donggipaoniko. Niet tokrimbo. Aro MLA ong·gijan dake senge donggiparangkoba niet tokrim. Ia Conrad-ko Chief Minister-niko galani ja·mano NPP-ko galna kreng tokonga. Kreng tokonga hai. Ia Gambegre-ni rarang ja, Garo gimikni kreng ong·aha. Meghalaya gimikni. Sako Chief Minister dakskanajok, dongani. Dongama, bina bati namkalgipa, angkoba galetjokode, Conrad-koba galetjok sa dongkongaia. Hoe, anga sida sidi aganonga. Gipinde Conrad mangmang gitaba cholijawa. Anga inan agana, gimikan an·tangni jakmako mesokna nangana. Angni sorkariko chalaimetingo anga manderangna agana. Anga je kamko ka·aha, ambino angni ja·man. Jeba Chief Minister ong·kan angna bate ka·kani. Ade bang·e ua level-ko tangdoate ra·atahajok. Ia angni level-ona sokchapja. Conrad sokchapja, sokba sokjawa. Iko angona iba iba na·chilo agangipade bang·a, ina anga aganoa, ayao na government riktaioha namaming. Ayao sir basako government rikgen na·a nibua. Ina agano government riketna sikonga, angko bal boja chilatna sikonga. Angni jakmako namnikonga, ma·ring ong·a, MLA de on·ja no, nimna. MLA de on·ja. MLA on·na nanggenba angni jakmako. Man·ade, uni giminsa ripengrang, A·chik a·songni ma·aparang. Gimiknan aganatenga ambinni da·o ia election-an ong·ja. Ambinoba, jeko anga da·al agana, ambinoba iakon agangen. Angni sorkari rika gita saoba sorkari rikna man·jokma? Angni sorkari rikmitingo development ka·a gita saoba ka·na man·jokma? Angni chasongo dedrangna service hajal, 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 hajal on·a gita saoba on·na man·jokma? Man·jokma? Chona re·ma dal·a development-ni bakrengsiko A·chik a·songona, Shillong-ona ra·bae on·na man·jokma? Ia angni government rikmitingode Assamna skangaha. North East gimiko Indian Institute of Management ingipa dongja. Iko anga ra·bachenga Shillong-ona. Ini ja·mano North East gimiko NIFT ingipa, National Institute of Fashion Technology ingipa dongja. Anga ra·bachenga Shillong-ona. Ia gimikko on·ani ja·mano anga Shillong-ni manderangni ka·rimska ripengrangna aganjok, nongnaba bang·e on·jok, Garo Hills-na ra·ongane ia medical college-ko ine, medical college-ko ra·bajok. Ini ja·mano engineering college, Khasis-na ge·sa, Jaintia Hills-na ge·sa ine, an·ching Garo Hills-naba ge·sa ra·bajok. Ini ja·manoba, aro bisongchaba ge·gni on·ajokona, aro ge·sa on·dapjok. College of Architecture and Urban Planning ingipa. Iaba skanggipa North East-o. Da·ode, a·bachenga a·bakang. Tangka paisa ra·bajok. Government of India-ni tangkaha iade. Tangka dongjanani dongjaha. Onetgipako koros ka·cheng, matchotjoko ampilbo ingiparo. Da·ode anga election 2018-o MLA batede man·aming, indiba 2018-o na·simang gisik ra·engen. Ia BJP-ni leader-rang Narendra Modi, Amit Shah ingiparang Prime Minister-rang Minister rimrim. MIPA-ni government-ko ganggilatnade man·chakjanoha Conrad-de inimna jinma chatiptipa. Gisik ra·ma ra·jongma jinma chatiptipa. Aiao dakgrika dakgrika anga saksan dakgrikmisia. Buchrakchrok matchrakjok janggilrangba. Politically-de. Indimangba bate man·aming. Da·ode baniha ia BJP-ni tangkako paisako jakkalemina MLA gimikko kete dona. Grongnan on·ja angkon, gipin party-niko. Aiwarangni regional party-ni UDP, aiwarangni HSPDP ingiparang. A·bachengode aiao nang·gita ong·ja nang·mingen, chade government rikgen ine. Ja·manode grongnan man·jajok, chipkete donjok. Doctor Mukulna kendatemna. Oe. Government rikna man·jajok, Conrad MLA ong·gijako. Chief Minister songe donangjama bisonga. Mo? MLA ong·kujamba. Oe. Ia Chief Minister ong·na skang BJP-ni leader-rang re·baemina biko Chief Minister songna skangde MLA chakatnan kenaha bia. Chan chakatjaha. Maina changgni amahajokde biko selselao. Ini gimin chakatna kena. Indiba BJP-ni leader-rang MLA ong·gijako re·baemina Chief Minister songjok. Maini gimin? BJP-ni agent. Iko agan dongoba. Ong·ja. Iko mija rim·a man·a MP election-o. Bisong apsan melaimina an·chingde BJP-ni aro ia NPP-ni vote-ko dondime dakgrikoha mainokko ine. Dondime dakgrikemina bisongde BJP-de. Manderangna aganatjok chingade ian pakde candidate saksan on·a ronga, sakgni on·jonga. Ian NPP-ni candidate-in, BJP-ni candidate-ni aganetoa. Manderang, aiao, ia mask ong·ja da·nang CL-ha ine nikarijok. Oe, mask kimil gangipa go·okjok. Indakemina da·ode skang NPP-na chakgiparangba, het donganha ia MIPA-ni agana gita skang BJP man·chan da·nang ia, ino mask kimil ganemina, hai jakkan dingtang symbol-ko ra·e chakatonga. Ia, symbol-an dingtang. Indiba kam, chanchia, ku·monga, gimikan apsan. Apsan ong·gen, jensalo 2018-o bisong government-ko rika mai daka. Shillong gimikko BJP-ni flag raraha, mongnalni symbol rarako Shillong gimikko, rama gimikko, line line dake sringtokjok. Badiaba a·song gita nikpujok chingade. Oe, ian dakgipako nika. Uni gimin da·alo, ia NPP, BJP apsan inede an·ching gimikan uia. BJP party-ni gita nama ong·ode an·chingba ra·chakgenba. Nama ong·ode ra·chakgen BJP-koba namama? Ra·chaknoma nong? Ra·chaknoma? Maini gimin ra·chakja ikoba an·ching gimikan uiaba anga dokpadale agana nangjawa. Da·ode, ia BJP-kode ra·chakjawa directly niha NPP-o. Ia ki·tapni symbol-ko ra·e chakatengaba. Ia party-ko rikdilgipan BJP-ha. Ia party, hai ua nang·ni Manipurni party-ko ra·baemina bisong. Ha, iko gital dake mesokrim. Nong Meghalaya-ode ia BJP-nade indake indake dakoba punjano ha, nimna. Maina skango BJP dakrede bilakbamang. Ampatio, 1991-o MP election-o BJP candidate on·chenggipa Ampatini ne, Bipro Mohan Koch ingipa. Ino Ampati constituency-ode sengrepa sagikon MP amaha. Obe, ia donga rongamang, iarang. Ia ino mitingo bisongan active maiba leader-rang, dambeoni niangba ramram ong·ja, dikdiksade bisongba dingtang dingtang party-ming ja·mano angming. Angni MLA ong·manide angming hajok. Oe. MLA ong·na skangde biaba gumigipana dakrikpajaning sa gumigipana chakjano emo. Iko aiaronga. Indiken mitamde, mahari man·ok nani gimin chaknaba nangaria. Indiba a·songni gimin chanchiode, mahari man·okna skang jat gimikna chanchichengna nanga. Jat gimik kusi ong·ode, an·ching mahari ino A·chik a·songo donggipa dingtang dingtang gimik, Dopho ong·jamaina, Simsa ong·jamaina, Chambugong ong·jamaina, Manda ong·jamaina, Bolwari ong·jamaina gimikan kusi ong·gen, ka·srokgen. Uni giminsa ripengrang da·alo, ia a·songo gimikko kusi ong·e apsan meli nangrime dongatna BJP-ko dakrikpionga. Ia BJP-ming dakrikgipa Delhi-o na·song parliament-o nibo. Ia da·o an·chingni samsi bibalni party, TMC-ni party-ni MP-rangha BJP-ming ku·rangchi dakrikonga. Milam sepiraide dakrikjaba ku·rangchi dakrika. Badia party-na? Ia TMC. Ia angni ripengrang bang·a, MP man·anggiparang. Assam-o MP, Congress-ni man·anggiparang angni ripengrang donga. Chengo angko ja·rikgiparang, angming apsan kam ka·giparang donga. Mija golponga. Aiao, MP gitalrang, mo. Parliament-o jensalo ia sorkariko, sorkarini ong·gija kamrangko jaksiote mesoke pinike, indakede dakna man·jawa, a·songna jatna namjawa ine krenggipade, krengbatgipa, ga·subatgipade, nong party-ni MP-na, ine aganonga bisong. Ian dakrikenga, ne? Ku·rangchi aro niamo pangchake dakrikenga. Ia dakrikgipa dolrang, da·alo India a·song gimikko state ge·anchio bilakani giminha BJP da·alo absolute majority-ko man·ja. Iarang dongjaode, kaliko lona gita dakanganoming BJP-de. Indiba ia police ka·gipa, teacher ka·gipa, service ka·gipa, bilsi rikit pension man·onga. Bilsi 58 ong·jode pension man·a hajo. Ini vacancy-ara. Ini vacancy-ko fill up ka·na nanggenba. Ikon da·ode, ia vacancy-kon ra·gopeha donaronga. Dedrangna on·jajok, service ong·katjajok. Mija Ampatio, 2018-o.